Kamahal an gatas iton, 400. Malingi pa ta ako. Kay masuso ngan to sa imo. Duha kamo na mas. UTI pa akon tuto. Nakis sa imo la. Sige, si Nangnang dad-on nimo ton. Sige. Kaunon pa akon kuan pa. Sige, sige, si Nangnang. Sige, sige. Ato ba sa cellphone? Sige, Nangnang, dad-on ko kanding sa balay. Kay duha kami na matuto. Unsay it ngaran siton na kuan? Gingaran. Reyna it ngaran siton. Lalaki iton. Lalaki. Artista iton, love. Ari ko. Oo, mga artista iton, tira ngaran. Si Rambo iton, love. Si Rambo? Oo. Ne. Oy, si Rambo iton. Kita nag-greet ko siton. Ti agtang kay dako, ano? Kay hybrid. Diri pares kan Maki. Maki? Di man ti Maki. Dad-on iton. Oo. Wala na akon. Bantayan na ako nini. Ha? Bantayan na ako. Ay, sus, tama. Sinahan ka ni tatay kay binantayan ni Miton diri siya. Nangit baya ako dito ta balay. Kay? Diri nga ako, diri na akon bantayan tatay. Kay? Kuan kati. Ay, pagulot, ha? Magdugo iton puso dito ni Mark, ani kuan, Rambo. Nagyut sa talinga, no? Ano? Pa? Pira pa ito kadlaw, 21, 22, 23, 24, 25, lima pala kadlaw. Kalima di. Baby pa tiyan ini. Oo, baby pa iton, kay lima pala kadlaw. Lima pa? Adi nga alas 9. Si Maki pa. Sige, si Nangnang lagi, Nangnang, dad-on ko kanding, ha? Ngay. Usa. Oo, ta? Oo, kay duha iton. Duha ini? Oo, ito sa didto, gutiay iton. Gutiay ini. Ayan lagi, na, ayan lagi kungkong. Pira na ti wati? Wati ba? Kanding iton, dito wati. Wati baya ini. Kanina ngani, pida dito. Di pa man ito makagawas doon, kay mauran, o mahulos pa ito. Wala pa. Gutiay pa iya. Uwat it tag-iya. Uwat it tag-iya.